Tanyoe dua boh serangan Fajar, na Fajar 01, na Fajar 02. Ureuëng droeneuh nyang cok-cok péng caleg 100 ribée, ija krông sikrek. Ija krông nyoe keu 60 ribée, empai dalam. 60 ribée sikrek, Wadimor. Neubloe keudroe, ibloe lé lakoe mantong. Óh lheueh nyan teuma péng 100 ribée. 100 ribée jeuet tamita keudroe teuh. Bék tacok hari, tapiléh toh galak laju. Nyoe kon laju na péng 100 ribée, tutoe dan mata neuh. Neukeubah keudeh péng nyan. Neupeugah teuh aneuk lôn han jeuet-jeuet ibeuet bak umi laju. Bangai maté ureuëng seumeubeuet. Pat seumeubeuet nyan, pane na ureuëng gurée-gurée bangai maté. Kon gurée bangai, aneuk boh timon gob pada dalam. Ata gob tacok. Maka jih beuna até han jeuet ibeuet. Nan deungoe umi, bék neutueng péng serangan, baik 01 maupun 02. Meunyoe soe, Ôn Bus ipeugah nyoe, Ôn Bus Mualem. Watée neukalon dua, soe nyang jeuet-jeuet ataupun soe nyang göt, neupiléh bak até droe. Man jama'a malan haraman, soe mantong nyang peusapat hareuta hareuem. Man hareuem teungku serangan Fajar. Ibloe su tanyoe masak tanyoe ibloe su dilée. Man teungku ijok. Ha, beda. Bék kheun teungku, Pak. Nyoe na seudeukah keu droen bacut. Seudeukah keu lôn. Nyoe. Hana sapeue pih, hana sapeue nyoe seudeukah. Alhamdulillah. Tapi watée serangan Fajar ka tateupeue cit nomor sipulan hana göt, nomor pulen hana göt. Nyang ka? Tacok nyoe bék tuwoe. Bék tuwoe. Neutamong lam kotak bék tuwoe. Meunyoe tuwoe nyoe hareuem pajoh. Ah, banyak bék cok. Man jama'a malan haraman, soe mantong nyang peusapat hareuta haram, summa tasaddaqa, lalu bahagian hareuta haram tersebut dia jok keu peuraneuk, ijok keu peurumoh, ibagi keu tetangga dan sebagainya, na péng ijok lé caleg meuseumah jakab. Serangan Fajar, lam yakul lahu ajruh, tidak ada pahala baginya, wa kana lahu isruh, yang ada hanya berupa Sigoe tajok péng nyan, sigoe geucatat maksiet lé Allah Taala. Uroe nyoe taneuk piléh peumimpin keupeue lé ngon péng. Hana guna meu'ah cakap, meu'ah cakap lôn peugah, hana guna tacok péng 100 ribée nyan hanya sesaat. Tapi geutanyoe akan meusangkot ngon Allah Taala sampai uroe kiamat. Aci neubayangkan meu'ah cakap lôn peugah. Beususah that-that keudeh, beuhana péng that-that keudeh, bék roh neucok ata nyan. Bah icok keu gob keudeh. Tanyoe nyang na beuet. Na beuet ibu-ibu inoe Pak Keuchik, oh ka Pak Keuchik, oh Pak Keuchik aku. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Nah, semangat ya. Nah, semangat. Umi na seumangat, kakak na seumangat. Aneuk dara, nyang penting beuseumangat aneuk dara lé. Ho nyan. Nyoe na seumangat lé. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma lé jih na deuh salam. Iyup meulasah nyan aneuk dara thon 80 pun aneuk dara. Luar biasa. Cuma lé jih na deuh salam, ladies. Na deuh salam. Malam nyoe roh ulôn sigoe keunoe kon bèk neumè HP beuh. Neukalon ata lôn. Padahai jeuem sagai nyan ka lôn woe lom. Sigoe teuk nyoe sebagai peunyemangat geutanyoe dan nyoe meurupakan keubeureukah nyang phon lôn troh keu Langsa Barat. Baroesa lé Langsa Timu cit. Na Langsa Timu inoe? Madinatud Diniyah. Nyoe Darul Kamil kan? Alhamdulillah. Jadi sigoe teuk adik-adik mandum beuraya nusrah. Beumagam tu beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kurang seumangat. Bismillah walhamdulillah. الحمد لله القائل في الكتاب العزيز: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وجنوده وأنصاره من هذا إلى يوم الميعاد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Amin. Segenap lapisan dan garisan pujoe beserta syukur, marilah sama-sama geutanyoe panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah tanpa geutanyoe sadari Abu Meutuah, tanpa geutanyoe minta Umi Meutuah, alhamdulillah dan wa syukurillah, geutanyoe sama-sama malam nyoe ka neubi keuseumpatan dan Umi, lôn tanyong bak droeneuh, Umi. Jilbab kurong mandum sang Umi dah. Jilbab kle mandum. Apa? Biasa jih meunyoe jilbab Paris nyan, saudara. Umi, ai, na peureulée keuseuhatan? Na peureulée keuseuhatan? Ilôn dukung hana peureulée keuseuhatan péng. Na ureuëng keu lagée nyan? Na? Hana. Keuseuhatan dan keuseumpatan nyoe kheueh nyang Allah curahkan bak malam nyoe tanpa geutanyoe meulakée. Keu hana neumeulakée malam nyoe, "Ya Allah, neubi keuseuhatan dan keuseumpatan keu lôn keuneuk jak deungoe ceuramah malam singoh peunutup, nyoe peunutupan nyoe acara, oh, maulid." Peserta na lomba inoe? Na peunutupan lomba maksud jih. Maka peunutupan balée. Ilôn galak that peuraju peunutupan balée. Nyoe tatôb mandum balée bèk tajak meusidroe balée. Nya, kon nyoe peunutupan geukheun. Keu hana neulakée droe bak saji, "Ya Allah, neubi lôn beuna keuseuhatan malam singoh untuk lôn jak langkah keunoe." Na acara gak peugöt pembagian hadiah beserta tausiah Teungku Muslim Yusfa. Hana talakée, tapi Allah Taala geujok. Jadi, tatanyong teuh bak keunan. Nah, na keunan inoe. Nyoe keunan kupakèk nan droe that. Beutôi keunan cit. Na ka na? Na ka? Na. Na kajak bak maulid eunteuk malam dakwah? Geukheun lé ka na, alah, hai ni meutuah. Na ka ni noh? Hana, waduh, memang tanyoe nan lagèe nyan. Ka na, ka ni, ka na phon, ha? Memang lagèe nyan nan tanyoe. Na, na kajak bak dakwah eunteuk malam beserta pembagian hadiah keu nyan? Geujaweueb lé ka, ka na. Ai ka na. Ka ni geutanyong bak ka, bak ka na. Geujaweueb lé ka na. Alah, hai ni meutuah beuh. Reuncana seb brat reuncana. Man pakon hana neujak meunyoe reuncana? Kon han lôn jak. Beuklam mantong Pak Wa nyang na di Langsa Timu, ka tamong rumoh sakét keudeh Banda Aceh, bak rumoh sakét Zulkifli. Zainal Abidin. Bak Zainal Abidin. Jadi, kon hana lôn jak hai ni meutuah. Nyoe hase lôn jak. Berarti ureueng nyan hana keuseumpatan. Pengen-pengen that-that keuneuk jak, keuneuk deungoe dakwah ataupun keuneuk deungoe tausiah. Lagèe Pak Keuchik tausiah nyoe. Nyoe talhat lidah Bapak Keuchik, tapakèk ija krueng laju dakwah idéh. Nyoe Pak Keuchik. Reh that Pak Keuchik. Nyan hana Pak Keuchik laén lagèe nyan. Ya. Tayue lhat lidah Bapak Keuchik, pakèk ija krueng laju dakwah ju bak dayah lôn. Oh lheueh nyan teuma lôn tanyong nyan, ai nyak, tupi ho? Oh, tupi droe. Oh, tupi nyak. Nyoe neumè jak buet, buet neumè jak meunoe. Ataupun jak deungoe mantong. Nyang neumè jak buet, ci tanyong jaroe. Ci tanyong jaroe neumè jak buet. Radeh nyang sidroe pih. Tanyoe bèk malèe-malèe, tanyoe jak beuet. Alhamdulillah, trang-trang neumè jak beuet. Jadi rupa-rupa jih, di kak ni ka hase geujak, geutanyong bak ka na, ka na, na kajak. Geutanyong bak ka na, ilôn reuncana brat that reuncana, tapi keu ié ngon apa? Wak peungon ayah, nyoe ayah si agam u laôt, bak tarék pukat, ukuran juga meukilah keu ié. Ha, ka? Berarti gobnyan hana kesehatan. Kesempatan dan kesehatan nyang dijok lé Allah Taala, nyoe kheueh nyang tanpa geutanyoe lakèe dan tanpa geutanyoe meungadèe, sabe tiep uroe dan tiep masa geujok. Maka wajar-wajar dan sangat wajar untuk geutanyoe bersyukur. Adak jih nyoe kon pinah lé, takut kering itu ka hana kudoh cen droe. Wen pakai penutup tadi. Anu. Hai, ngomong ah. Kah. Dan juga Allah Subhanahu wa Taala mantong neusinggah keupada geutanyoe, yaitu rasa cinta. Keu soe rasa cinta? Keu soe? Oh. Keu mama, tolong. Keu ayah, tolong. Ah. Tapi cinta yang hakiki adalah cinta kepada Allah. Tanpa geutanyoe lakée dan tanpa geutanyoe meungadée, Allah Taala mantong geutitipkan rasa cinta kepada Allah, sehingga óh watée na geupeuduek dakwah lagée nyoe, tergugah, terbuka até geutanyoe untuk tasumbangkan. Nyang sumbang eungkôt, sumbang eungkôt, nyang sumbang breueh, sumbang breueh. Óh lheueh nyan teuma nyang sumbang péng, sumbang péng, hana péng teungku, sumbang teunaga. Nyang pokok jih rasa cinta mantong teutanom dalam até. Beutôi? Nyan ban. Dan juga selawat bernadakan salam, marilah sama-sama geutanyoe kirimkan dan juga geutanyoe alamatkan dan geutanyoe doakan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada al sahabat beliau sekalian yang seiring seayun langkah di dalam membantu perjuangannya Rasulullah, di dalam menjaga Rasulullah. Rasulullah bak geusayangkan agama Islam. Rasulullah 'oh watée geupleueh, yaitu kotoran nyang na lam ulée manusia, geusucikan até manusia daripada jameun jahiliyah, sehingga beureuséh gleh até geuh daripada jahiliyah, sehingga troh bak masa nyoe geutanyoe mantong tameuiman deungon Allah, tameuiman deungon Allah Taala. 'Oh watée taingat tapeugah seujarah Nabi ho teuingat. Hai mi, nyoe bék tahu-tahu uroe mulai mi. 'Oh watée tapeugah seujarah Nabi ho teuingat nyoe. Ha? Ho teuingat droe deungon dara ho teuingat. Droe deungon kalian meukawen. Bék tahu-tahu. Teumpat na lomba nyang hana meukawen lom. Lôn deungoe inoe gurée-gurée di sinoe jomblo mandum. Apa ada na. Tinggai calling umi dia. Ya, nyoe kiban aneuk miet beu inoe cit. Ya. Betul. Ha, lakée ku ramé lom. Apa? Jadi umi watée lôn jak kota Taif umi, yaitu nan teumpat kota Taif. Soe na teumpat kota Taif, ayah na tom jak keudeh kota Taif. Pane kota Medan? Kota Taif nan teumpat? Ah, di Arab. Arab nan teumpat? Arab nan teumpat. Cuman pukoh laôt sagai bacut. Dari Medan langsung ipo keudeh Sri Lanka dan sebagainya, Oman, padub boh negara sagai baru troh keudeh u tanoh su. Jadi, 'oh watée lôn kalon, kota Taif nyan kota yang senantiasa dibantai Rasulullah. 'Oh watée lewat Rasulullah pertama menyebarkan agama dirhom Rasulullah. Bahkan kafé musyrikin, kafé musyrikin, ipeugah bak aneuk nyang manyak-manyak lagée nyoe, "Hai nyak, nyoe meunyoe lewat ureuëng raya panyang putéh nyang ganteng-ganteng nyan, nyoe ka rudah i babah, ka rhom aneuk batée keu jih." Tapi alhamdulillah, dengan berkat kesabaran Rasulullah, sehingga kota Taif inoe makmur. Mandum ureuëng nyang cukup jahé bak masa nyan, sampai-sampai ipoh Rasulullah, sampai-sampai ilanya Rasulullah, sampai-sampai ék unta, iek unta nyang na ipeusapat irhom até Rasulullah. Tapi alhamdulillah, dengan berkat yaitu saba Rasulullah bak sampaikan ileumé agama, kota Taif nyan tamong Islam, maka geutanyoe-geutanyoe jinoe watée tajak keudeh, takalon deuha bah, cukup lagak. Ya, soe nyang ka lheueh jak? Cicin neudong keunoe sigoe. Na nyang ka lheueh jak? Hana. Era umi na pengen jak keudeh? Na. Alhamdulillah, pengen. Kubra pengen. Patadahan pengen. Watée na péng? Watée na péng, nyoe ureuëng agam kan, lagée apa nyang geutamah pageue judul, nyang geutamah dapu bacut. Api jatuh, apa api? Oh, anu. Hareuet lé. Ka. Perjuangan Rasulullah keuh nyoe nyang geutanyoe ulang kembali tapeugah Rasulullah, tapeugah sejarah Rasulullah, tapeugah yaitu cinta terhadap Nabi kiban, yaitu bahkan nyang pat na pada judul, peue jatuh judul? Judul apa? Kalian baca mandum nyoe? Kalian baca kah? Yaitu untuk bagaimana Rasulullah menyampaikan ileumé agama sehingga troh u pelosok kampung-kampung bak-bak geutanyoe, sehingga semua kalangan manusia nyoe troh, jangankan keu manusia, keu binatang troh. Dan juga kepada al sahabat beliau sekalian yang senantiasa membantu Rasulullah, yang senantiasa menjaga Rasulullah, dan juga kepada tabi' tabi'in, ulama-ulama mutakaddimin dan juga ulama mutaakhirin serta ulama yang muktabar. Kata-kata ta'zim wal ikraman yang pertama sekali, yang mulia Mudah-mudahan beuneupeumulia lé Allah Taala. Keupada umi geutanyoe, Umi Kasum, Umi Kalsum, nyang mudah-mudahan beuneubi keupada geuhnyan keukuatan, keuseuhatan, keuseumpatan, dan juga beuneubi keubeurkahan ileumé keupada geuhnyan, dan neubi geuhnyan beusapat ngon ureuëng-ureuëng nyang sadek, yaitu ureuëng-ureuëng nyang beunar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nyang mana oleh Ummi, taakui han taakui, geuhnyan meurupakan salah sidroe ureuëng nyang meujasa di ateueh gampông nyoe. Keu nyoe, keu na geupeugah lé Pak Keuchik nyoe, nyang phon droe nyang peubeuet aneuëk adalah droeneuh. Tapi bak malam nyoe dan padub-padub thon nyang ka u likot, droeneuh jok aneuëk keunoe. Maka dosa nyang neutanggong lé droeneuh hana neutanggong lé, ka teupleueh beuban tanggongan, yaitu ka neujok keu umi, beserta umi-umi kecil. Artinya gurée-gurée di sinoe nyang membantu umi. Padub droe inoe gurée? Nyang pakai bajée seragam gurée, ya? Ya. Alhamdulillah. Oke, Allah Taala musibah doa malam ni. Oleh nyan teuma nyang ulôn tuan muliakan, kepada Bapak Presiden Gampông, yaitu Bapak Geuchik. Pak Presiden, Pak Geuchik. Hai mu presiden mantong ijak Pak Geuchik ya tanda tangan. Ayo. Ayo ilée. Jadi Pak Presiden geujak peugah KTP payah tanda tangan Pak Geuchik. Soe rayeuk? Oh, rayeuk Pak Geuchik. Nyoe bukon? Ah, macam-macam kamu. Jadi rayeuk Pak Geuchik. Jadi kepada Pak Geuchik tameulakée bak Allah Taala beuneubi, yaitu keusabaran Pak Geuchik. Memang untuk tajaga masyarakat nyoe daripada han ék jikalon geutanyoe nyan hana cerita. Cuman nyang pangkai geutanyoe nyang geuwasiet lé ureuëng chik sabe-sabe keu saba, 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 saba. Beutôi tapeugah salah bak mata masyarakat, peulom salah. Cit ka meunan. Jangankan tabangun gampông, tabangun dayah mantong ukuran ju 'et igoe teuh. Reudah nyan. Ha? Reudah nyan. Nyan ijak rimueng mi teupula, dah ipike mie rayeuk. Igeusuk-geusuk keudroe. Igeusuk-geusuk, ipike mie rayeuk, mie jumbo. Hana iteupeue droe lom, maka jih lôn peugah bak ureuëng droe teuh, nyoe aneuëk miet bebe noe. Meunyoe kon ureuëng inong seumeubeuet ngon sang lam sagoe nyan patah hai. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe reudak-reudak meuseu agam nyoe agam seumeubeuet ka. Apa patah nyan? Alah ureuëng inong seumeubeuet cukôp rayeuk saba ka. Hai ureuëng inong pun meusaboh ka meulapan boh keu bawah. Nyoe tameulakée bak Allah Taala, beuseuhat sabe-sabe peumimpén geutanyoe, yaitu Pak Geuchik. Tameulakée bak Allah Taala beugeutamah rezeki dan juga beugeutamah, yaitu, hana Pak Geuchik, hana keunan. Bahaya that nyan Pak Geuchik. Ha, jeuet tameudoa nyan kan. Jiteupeue lé teuh apa nyang taém lasah. Hana Pak Geuchik, beumeutamah keutakwaan kepada Allah Taala. Amin ya rabbal ala. Dan juga yang kamoe muliakan kepada seluruh perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tokoh masyarakat lainnya yang ka berhadir di bak malam yang berbahagia nyoe, Ibu PKH yang bagi-bagi bansos ataupun Ibu Posyandu yang ka meusapat inoe mandum, yang mudah-mudahan beuneubi lé Allah Taala keusabaran dan juga beumeutamah keutakwaan kepada Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Yang terakhir kepada dewan guru nyang limong droe nyoe nyang ka geuminat. Mudah-mudahan tameulakée beusaba ureuëng droe. Beuh. Beusaba ban didik aneuëk karena bék neupike péng. Nyoe neupike péng hai neudidik. Hai nyan hai. Nyoe meunyoe karu-karu mantu. Kupo keudeh-keudeh lam puhon. Neuhon ata inoe. Inyoe hana sopan-sopan peugah haba Teungku, man Teungku bèk gata-gata that peugah haba Teungku. Hana. Meunyoe malam nyoe karu lam neuheun kutem. Bèk, teungab. Beuh? Teungab. Oh, nyang teurakhir keunan dua lôn. Nyang keuterakhir, kepada seluruh panitia nyang ka senantiasa neubantu acara dakwah Islamiyah dalam rangka geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, nyang mudah-mudahan bak malam nyoe beuneubi keubeurkahan peurjumpaan geutanyoe dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oke, lé. Malam nyoe peue malam, Nek? Malam Minggu, oh. Upah geupeugah Umi malam Minggu. Hana jak sikula teungoh. Nyoe tawoe, apa padub tawoe? Apa padub? Apa padub tawoe? Ha? Jeuet tawoe poh 2? Nyoe serius, jeuet woe poh 2? Kiban inan dek, jeuet woe poh 2? Hanjeuet, hana jak sikula teungoh. Nyoe tapeugah bak ilèe, droeneuh nyang ka tuha-tuha kan bak ilèe nyoe teungoh tamè ngon aneuk miet jih. Mantong watèe mo awai that tamè ngon aneuk miet deh. Mantong watèe ka teungoh nyoe tamè tanyoe teuma. Ha, jadi kiban nyak, tawoe poh 2 jeuet? Jeuet. Ha, jeuet. Poh 2. Hanjeuet. Ka keuh hanjeuet. Ka ilèe mi. Nyoe sama-sama geutanyoe bak malam nyoe tajak keunoe, taduek keunoe bèk tujuan laén. Bèk tujuan nyoe Teungku eunteuk neupeugah Teungku piléh 01 mandum, ataupun piléh 02 mandum, hana piléh malam. Jeuet bèk na teuingat neukeunan, kadang cit nyoe na geuyue undang caleg lom, trok keunoe lom, hana. Jadi, seubeuna jih jak bak dakwah nyoe adalah nyang peurtama sekali jak bak majlis taklim, cuma ka geupeugah tenda geuyue duek inan. Dak khôb droe tadakwah, jum lazah mandum tayue kumpul kan. Cuma nyoe karena ka ramé bacut geupeugah lah di luwa. Nyoe jak bak majlis taklim. Ureuëng nyang jak bak majlis taklim nyoe na lhée boh macam cara teurimong iéleumé. Nyang peurtama, ureuëng jak bak majlis taklim, nyoe ureuëng óh watée geudeungoe ceuramah, meunan geudeungoe ceuramah, meunan iteubiet langsong. Nyoe meuneupeurhatikan. Óh watée geudeungoe dakwah, beubiréh khem. Oh my God, hai kukhem meuklam Quran ju. Teukhem geubiréh Quran ju geudeungoe jak bak dakwah. Watée geuwoe teuk, watée geutanyoe bak keudè, soe dakwah meuklam. Teungku Muslim dari lôn teungku, teungku mang geupeugah haba Quran ju. Putra geupeugah, oh, mak teuingat kulé. Ya. Nyan ureuëng jak bak dakwah, lagée nyan ureuëng jak dakwah bak pungo. Contoh jih lagée ureuëng, lagée yaitu jak dakwah tamsilan ié tablée lam ôn lubue. Hai, ureuëng nyang jak bak dakwah tamse tablée teuh ôn lubue, watée tablée ié teuh ôn lubue, ataupun itôh ujeuen simalam dari poh 8 malam sampoe suboh, watée itôh ujeuen, kôb tiga itôh ujeuen, hana ipirang-pirang. Ban ipirang ujeuen poh 7 beungoh, takalon teuk bak ôn lubue nyan meusineuk hana tinggai lé. Meunan cit ureuëng jak dakwah bak malam nyoe. Geupeugah, kok meurasa meudeungoe dakwah meuklam. Tatanyong teuk, oh, mana kudu puléh. Ya, ban nyan ureuëng jak bak dakwah tamsilan ôn lubue. Nyang keudua, ureuëng jak bak dakwah tamsilan gapeue. Kiban tamsilan gapeue, Teungku? Geudeungoe dakwah na, geukhem pih na, geupeueu pih nyoe. Jadi, óh watée tapeugah muphom keu nyan. Muphom, óh watée geuwoe pih muphom. Cuma hana treb sai jih. Meunan geudeungoe dakwah, meudua uroe ka tuwoe keulok. Tapeugah haba meukuboh-kuboh di Teungku geupeugah haba ka. Tapi dua uroe keumudian ka tuwoe keulok. Kon nyoe nyak? Kon nyoe? Kon nyoe ilée? Ya, nyoe ka lheueh meulagu ko? Na göt meulagu nyoe? Soe meulagu nyoe? Soe meulagu nyoe? Na kasidah nyoe? Alhamdulillah, kan ka lheueh kasidah kan? Nyoe bèk na lakée lé kasidah, bak Teungku na kasidah, na kutu'oh meulagu. Ka. Jadi tamsilan gapeuh nyan, óh watée tablée ié teuk gapeuh, Bak gapeueh mantong meukumat, juem gapeueh. Tapi 'oh watèe ipupot lé angén ataupun keunong angén lah, gapeueh tersebut ka tho, hana trép. Dan keu lhèe ureueng jak bak dakwah tamsé tanoh. Simalam beungoh itôh ujeuen, tiga sagai itôh ujeuen. Sithon nyang ka u likot khueng. Tapi saboh malam itôh ujeuen, na lah ié watèe takueh lam tanoh. Nyan keuh lah ureueng tamsilan nyang jak bak dakwah lagèe tanoh. 'Oh watèe lam sithon ukeue khueng lom, watèe takueh lam tanoh mantong tinggai meunan cit. Droe-droe neujak bak dakwah malam nyoe, kadang cit hana teuingat neulheueh that, mubacut mantong. Aja cit. 'Oh watèe tajak thon ukeue lom mantong teuingat ata geupeugah lé teungku. Nyan, ban nyoe alhamdulillah tameulakèe bak Allah Taala, beuseuhat mandum, 'oh lheueh nyan teuma beuteuingat peue nyang lôn sampaikan bak malam nyoe. Amin ya rabbal alamin. Maka oleh demikian, Umi, Umi, aneuk dara, na deuh ulôn na trang tu? Trang. Trang. Eh, teungku bèk kata-kata that ngon ureueng nyang belum. Na trang deh. Na trang. Alhamdulillah. Jadi neupeugah lé Rasulullah, na lhèe boh nyoe lôn peugah, lhèe boh nyoe lôn teujui lôn bagi hadiah. Lôn nyang bagi. Nyoe neudeungoe beugöt, na lhèe boh macam manusia nyang kata Rasulullah. Salasatun la yadkhulul jannah. Ada tiga macam model manusia yang tidak akan masuk kepada syurganya Allah. Na lhèe boh macam peukara, na lhèe boh macam ureueng umi meutuwah nyang akan seulamat dunia dan akhirat. Dan ureueng tersebut jangankan tamong syeuruga, meubèe syeuruga mantong han geutamong. Toh nyang peurtama. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Rajulun la yu'addibu ibnahu." Nan teupeue arti? Nan teupeue arti? Hana utanyong baroe-baroe cit mantong ikrak ka beuh, peue peugah na. Nan teupeue mi? Rajulun la yu'addibu ibna, nyan walau shalla geupeugah, sekalipun ia salat, walau sama dan sekalipun ia berpuasa, walau hajja dan sekalipun ia berhaji ke Baitullah, la yadkhulul jannah, han akan tamong syeuruga. Nyang peurtama, rajulun la yu'addibu ibnahu, seorang ayah yang tidak memperdulikan terhadap pendidikan anak, seorang suami yang tidak memperdulikan yaitu tentang akhlak dan budi pekerti istrinya, dan seorang ayah yang tidak memperdulikan terhadap akhlak dan budi pekerti anak. Nyoe neupeugah lé Rasulullah han akan tamong syeuruga. Ci kalon, ci introspeksi diri mandum. Lôn jinoe peue na ka amanah. Tanyoe sibagai ureueng chik, meunyoe apabila hana lé lakoe, hai hana lakoe lé, nyang hana lakoe ci kalon keunoe. Nyang gohlom na lakoe, ataupun nyang ditinggai lakoe, ataupun nyang meuninggai lakoe, tanggong jaweueb aneuk bak geutanyoe, tapi meunyoe mantong na lakoe, tanggong jaweueb teutap u lakoe. Man teungku kamoe pisah sagai. Ka. Tanyoe sibagai keupala keuluwarga, tanyoe nyang na peurumoh, rajulun la yu'addibu ibnahu, seorang ayah yang tidak memperdulikan yaitu akhlak dan budi pekerti anak, la yadkhulul jannah, han akan tamong syeuruga. Pakon teungku han tamong syeuruga teungku? Ci tabayangkan uroe nyoe umi. Peue ka lheueh geutanyoe nyang neupeugah lé Rasulullah? Nyoe alhamdulillah meunyoe mantong nyoe mantong mangat tawiet, mantong mangat tapeugah. Kon nyoe? Nyang bai jih bèk pak-pak nyang teungoh jép nyan, nyan mantong mangat tapeugah. Tapi nyang ka SMA, glah sa SMA, glah sa SMP, ya kadang cit di Langsa nyoe kadang cit nyan na nyang keunong sabu-sabu. Glah sa SMA na nyang ka teupèh sabu-sabu. Na toke sabu-sabu lam gampông nyoe bang cit? Hana, alhamdulillah. Ka seulamat gampông. Nyoe meunyoe na toke sabu-sabu nyoe neumat ramé-ramé neupeugah. Bèk sidroe, nyoe sidroe teuk ka lhok penjara, ka ramé-ramé yue neujak. Sabu-sabu penghancur jih, man meunyoe hana talét jih, meunyoe hana tapéh jih bak tembok man. Pane puléh teuma. Phon ipeutaba lé, cit ka rasa sigoe kadang cit mangat. Ipeutaba phon, hali ipeutaba ka lheueh jih. Nyan sigoe, padub bak cit sigoe, ha? Ai, droeneuh ka peungalaman teurimong, ko. Ai, kon peungalaman pih, peungalaman untuk meurumpok, ka kasu nyoe ni ka imeuhôi lé Kapolres ni. Imeuhôi lé Kapolsek, ko. Iban keuchik, nyoe peue gampông droe, nyoe Kapolsek. Ha, jadi peurusan ngon Pak Keuchik, Pak Keuchik bagi dukung. Ya, padub boh am, si am, padub, si keupie, padub, maka kabeh keunoe. Ai lôn keunoe cit. Kadang cit beda-beda harga. Ka ilée. Maka ayah nyoe meunyoe apabila hana neujaga aneuk, toh bukti na geujaga aneuk, na geujok bak pendidik, mulai manyak phon ka geujok bak pendidikan. Tamat SD, ho taneuk jok? Ho taneuk jok? Papasan, meunyoe bagi lôn umi kon, nyang na sikula, nyang na beuet. Ha, ka dua goe. Ka dua goe. Oh, ka 20 pih. Ka, ka ilée, ka ilée. Hai nyak. Nyak. Hai nyak. Hai nyak, ka kalon keunoe mandum nyak. Umi na geupeugah undangan ma keuh? Hai. Umi na geupeugah undangan ma keuh? Na geupeugah? Kiban geuamanah lé umi? Hoi. Geuyue jak ma. Na yue jak mandum? Na yue jak mandum? Na yue jak mandum? Nyan mi bukti keuh tanda bahwa droeneuh rasa cinta terhadap pendidikan. Boh tabayangkan umi meutuah. Inoe beuet na beuet malam, ataupun beuet seupôt mantong, ataupun beuet uroe mantong? Malam. Droeneuh umi na tom neujak neudong inoe sigoe-goe, neukalon umi seumeubeuet beserta teungku-teungku nyoe neukalon na, neukalon na dong-dong inoe neukalon. Hana kah? Na? Na ilée. Nyoe kutanyong mandum, oh. Ci jaweueb lé, lagée tatanyong bak manyét seungab mandum. Nan kiban na neukalon. Ideh peumak-peumak pun dara ideh. Oh, dara. Droeneuh ayah hana tom neudong keunoe ayah, na kalon kadang-kadang sigoe-goe ka. Hana tom neudong kiban yaitu hék bak tapeubuet aneuk miet. Dub lôn barô lôn jak sigoe ka, hana imeukubée bila geuthon dong. Ulôn nyang ka tiep-tiep uroe sajan, teubucong lôn nyoe cukôp hék meunyoe. Nyang utakan na isak ka peueh meupeuet krek lam punyueng nyoe. Nyoe. Nyan reuda, podrek-podrek. Hai nyak hai, keunoe keu hai, keunoe keu. Keunoe keu nyak, keunoe keu. Ha, keunoe keu, duek beugöt. Duek beugöt kubi péng. Duek beugöt. Malam nyoe na hadiah dari Teungku Muslim. Soe-soe nyang jeuet jaweueb peurtanyaan nyang tem ék keunoe na péng. Bui Zam-Zam tajok bui péng. Péng. Ataupun peue tajok HP. Berarti umi kon tanpa geutanyoe sadari aneuk geutanyoe kon terjerumus berarti HP. Nyoe keuh nyang bisa meunahan pendidikan geutanyoe. Taba-taba nyang peurtama peue ié Zam-Zam, peue péng, peue HP. Berarti ha, HP. Nyoe keuh nyang meurusak generasi geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe, takheun bak kon, nyoe kafé, Yahudi dan Nasrani hana seunang ilom nyang hana ancô generasi aneuk Aceh geutanyoe. Tatanyong teuk, Yahudi toh nyang peuancô aneuk droeneuh mak? Yahudi nyang na di Israel, peue pane na jak keunoe jih? Nyang bloe HP ma i, nyang bloe HP ayah i, barô tamong SMP ka geubloe HP. Soe peuancô Yahudi toh? Yahudi di Israel peue Yahudi di rumoh? Ci jaweueb. Hah? Nyang pat geujaweueb Oi, Yahudi rumoh geupeugah. Eke lagèe nyan. Nyoe mi, aci neujaweueb ngon até neuh ayah, ci neujaweueb ngon até peue Yahudi deh nyang peuhanco aneuk geutanyoe. Ibloe HP keu aneuk tanyoe, ikheun lé Yahudi, nyoe mak neupeugah KK dan KTP neukirém keunoe bak neujok HP keu aneuk droe sapo-sapo nah. Nah. Uman Teungku bèk na peugah nyan Teungku. Aneuk lôn meunyoe hana HP Teungku, han item jak beuet, han item jak kuliah, han item ngon geulawa neupeuduek peue han item. Nyoe, dari manyak ubé noe neuyue jak beuet sabe kan óh watèe ka rayeuk hana payah neuyue jak beuet dari. Bèk neupeuturi HP bak aneuk. Nyoe kon enoh hat, tajok HP main game laloi. Man pajan itu mikir. Ahé main HP ye, kali nyan ibu bu nyang tinggai ilai main HP lom. Nyan ipeugah FF. Putra FF ya. Ya, kalau ubé noe ka idupu FF, nok keusah hana idupu lom. Ai nyan lôn tanyong bak ureueng droe. Bak ureueng droeneuh nyang mulia-mulia nyang gohlom na dosa ureueng droeneuh, walaupun kon geugeungkeun lé ureueng nyoe aneuk manyak pèp, aneuk manyak krieb, tapi lisan ureueng droeneuh mantong suci hana dosa lôn bacut pih. Lôn tanyong bak ureueng droeneuh. Maka sifeuet bak Allah Taala nyang wajéb padum boh? 20. Nyoe kutanyong bak mak itu man. Ya, 20 langsung jaweueb. Bèk lé ka jaweueb lé salah ka. Kutanyong bak mak ai. Ai mak. Mak. Peurumoh Nabi padum droe? Oke, watèe jaweueb. Ai, peurumoh Nabi padum droe? Ha? Ai, idroe keu na pistol bèk ka jaweueb bak mak geutanyoe. Mak, padum boh peurumoh Nabi? Kakak, padum boh peurumoh Nabi? Nyan adik, nyang kakak geutanyoe. Kakak, padum boh peurumoh Nabi? Adik jaweueb. Buka nyoe lôn tanyong, mak, peurumoh Nabi padum boh nyan? Padum? Hana geutanyoe. Apa peurunoe that nyan? Peurunoe that. Padum boh? Padum nyang beutôi? 11 boh. Ya, 11 boh. 11? 11 boh teuka. Mai tanyoe saboh dua keu nyoe peue karu teuma. Tapi beuneuteupeu umi, Nabi nyan makhluk nyang seutia. Jadi han geumeukawen laén meunyoe apabila mantong na peurumoh nyan bèk teuingat di lé ayah kan. Nabi 11 boh peurumoh keuh. Peue lôn hanjeuet geumeukawen laén? Kon nyan cerita jih, cukup brat cerita. Yang pertama sekali ingin ulôn sampaikan, peurumoh Nabi na memang 11, tapi geumeukawen watèe hana nyan lé. Jadi bèk salah surah, ai droeneuh sunat, sunat. Sunat, aneuk gob meureuh-reuh aju sunat. Nyoe bèk peugah sunat. Sunat meunyoe teuntram, meunyoe hana teuntram hareuem. Man idroe keuh meusicontoh dua boh peurumoh na teuntram. Jijaweueb lé. Hai, na teuntram? Hana. Man teungku keu hana payah lakèe idin. Beutôi hana payah lakèe idin. Geutanyoe uroe nyoe tameunikah ingin taciptakan keuluwarga sakinah mawaddah warah. Nyoe meunyoe hana geujaweueb, gomit kupoh. Ah. Ya, bah. Ka umi ulang lom. Nyoe ka toe ka mangat kah? Berarti geutanyoe tameukawen ingin mencapai keluarga sakinah mawaddah warah. Tapi meunyoe apabila geutanyoe uroe nyoe na peurumoh teuh lhèe boh, saboh i Langsa Barat, saboh i Langsa Timu, saboh i Langsa Kota. Ka lhèe boh. Tapi meunyoe apabila meusisa-sisa aneuk deungon sabab le peurumoh teuh han ék teujangkau, nyoe hareuem geupeugah. Tapi meunyoe apabila teuntram, keu na peurumoh geuh, yaitu peuet boh, aman, hana meudawa-dawa, nyan baru geukira sunat. Jadi bèk salah-salah bacut-bacut ka neuba lé sunat, bacut-bacut ka neuba lé sunat. Ya, ban. Ho ka nyoe lé. Ho dakwah nyoe? Ha, ka. Rajulun, yang pertama, rajulun la yu'addibu ibnahu. Seorang ayah, seorang suami yang tidak memperdulikan akhlak dan adab kepada anaknya. Aneuk uroe nyoe, umi meutuwah, nyoe generasi amanah, innama amwalukum wa auladukum. Hanya saja anakmu, istrimu, pangkatmu, jabatanmu itu merupakan amanah titipan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Man meunyoe uroe nyoe amanah tasia-siakan. Cit bacut teuk sagai jih tamat SMP ka teubloh pikeran. Bacut teuk sagai tadidik aneuk SMA, SMA tapeugah aju. Nyan lewat SMA jih ka jeuet keu bateuen, meunyoe jeuet keu ureueng, alhamdulillah, meunyoe jeuet keu bateuen nyoe, nyoe keu masya Allah, ka tu, tiga tu. Nyoe droe bèk neupiké keu aneuk ureueng laén, aneuk droe sendiri neupiké. Nyoe mantong-mantong binoe kan, mantong ék tadidik, mantong ék taarahkan, bèk lé neubloh HP, umi meutuwah. Bèk lé neubloh HP. Bèk neupeuleumah HP bak jih. Nyoe meunyoe ka neupeuleumah HP, ka hana galak, ladôm ah cakap na lam kawan nyoe nyang ka malèe jak. Ilôn man teungku ka SMA mantong jak beuet. Jak beuet. Maho ka jak lampôh. Na nyang SMA hai tem lé jak beuet. Meuteuoh lôn ka rayeuk, ka itu'oh pakèk lip, ka itu'oh pakèk skincare, Medisure, ka itu'oh pakèk nyan. Meunyoe ka itu'oh pakèk nyan, ka itu'oh seumeutot. Coba neubayangkan teungku keuhidupan di nanggroe-nanggroe nyang jidapah bèk nanggroe gob, tapeugah nanggroe droe lagèe Medan. Nyang peumakmu Aceh masa depan nyoe, nyang peuhanco Aceh masa depan pih nyoe. Maka amanah bak geutanyoe, aneuk tanyoe sagai tapiké, bèk tapiké keu aneuk gob. Man kiban cara teungku aneuk beusukses, aneuk beujeuet beuet. Nyan kiban cara. Nyang peurtama jih jak beuet inoe. Keuhidupan jih siuroe-uroe kayém inoe. Nyoe teumpat, nyoe teumpat beureukat. Óh watèe ka teumpat beureukat, teumpat beuet nyoe, nyoe na geuplèh rahmat inoe. Maka óh watèe neuplèh rahmat inoe, nyoe kheueh payah neujaga ureueng nyang peubeuet inoe. Aneuk muda na beuet inoe Pak Keuchik? Hana. Kiban? Aneuk dayah, aneuk muda jak beuet dayah mandum. Hana tinggai meusidroe pih. Keuneuk jeuet ipa u langèt gampông, hana tinggai meusidroe. Aneuk dara na jak beuet? Pat jak beuet? Inoe. Soe seumeubeuet, soe seumeubeuet Umi? Umi, soe seumeubeuet? Umi. Masya Allah. Ai, ayah, droe na galak neuh jeuet peurumoh droe jeuet peumimpin dayah? Ha? Galak? Galak peugah bak Umi ju. Ai, nyang watèe balèe na galak droe keu meurumpok pimpinan dayah? Galak. Droe keu nyang dara na galak keu meurumpok pimpinan dayah? Galak. Si nyan kula lumpoe udeuh sabe. Galak. Hai meunoe tapeugah. Pakon tadamba-dambakan pimpinan dayah? Kana ladôm ureueng, ladôm hana lôn teungku. Ada nama na Abang Fajrul, dan ka jeuet. Laén nam talé. Nyang nampak geucok-geucok, di rupa jih ada kredit. 3 buleuen sagai geutok. Nyang ka hana lé ka payah jak ngon. Kah, nyang peurtama sekali ingin lôn peugah, nyang peurtama ureueng nyang seumeubeuet. Soe ureueng seumeubeuet, droe ataupun nyang inong, umi. Nyoe ureueng nyang seumeubeuet nyoe neupike droe sama droe, neupike droe lagèe droe. Nyoe bak mata Allah Taala geupeugah. Bak mata Allah Taala ureueng nyan ureueng nyang teuleubeh lam gampông nyoe. Soe mantong nyang seumeubeuet? Mai lôn teungku na kuseumeubeuet aneuk, berarti ureueng teuleubeh. Droeneuh han ék neupeubeuet lé droeneuh, meuseu han ék neupeubeuet nyang peurtama neumeungajar malam ka hék dan sebagainya sehingga droeneuh cok neuba bak umi keunoe. Alhamdulillah, berarti ka geutanggong lé umi beserta kawan-kawan nyoe. Ka geutanggong inoe. Nyoe nyang peurtama neupeugah beuna rasa tanggong jaweueb. Nyan hana meucéh lôn peugah, ma umi geupeugah. Tanyoe rasa tanggong jaweueb. Tieb-tieb malam aneuk geutanyoe geucungke, geucungke, geuboh akhlak nyang na nyang hana göt, geukrot mandum. Jahé-jahé hai nyak meutuwah nyang na bak jih geukrot mandum. Geupinah jahé, bangai geupinah. Nyoe ka hana jiteupeue la inong nyoe. Hai mak, nyoe hana jiteupeue la lom, tapi geupeubeuet, geupeubeuet nyang peurtama rukon iman padub boh. Nyan kalon bak soe jiteupeue, bak ma, bak ayah. Bak gurée jiteupeue. Ma pane na. Ayah, hana cerita. Meunah lé Maghrib, geukengkol honda, teuh, geukengkol honda, ka keudè kupi ka geukengkol. Nyoe mi, pajan geuwoe poh 2 malam. Nyan teuk geupeugah lé pane ka mungken poh 12 malam lom. Tapi dia ka teuka geuh. Hai lé ka poh 2, ka teuk beungèh lé. Hana takzim keu lakoe, pane takzim poh 2 nyan. Nyan tugaih ureueng agam berarti haleue pajoh buet banyoe lé duek yo nyoe. Ho lheueh geujok nyoe ka lheueh geuh. Nyang peurtama beuna neupeurhatikan, nyang peurtama adalah tanggong jaweueb droeneuh, hana meumada neuajoh keunoe mantong nyang ka habéh, hana. Peurhatian ureueng droe pun na troh ijak u balée dak kalon dak jingok. Tinggai ék teukok umi. Buen maya cukôp. Tinggai ék teukok. Hai neuletak nyoe. Ha, tanyoe di ijak bak kulah meunoe, kulah ujong kai babeh meunoe duku. Pakanan! Alah, duku ibrek ya tolong pun. Ai wa u rumoh ka buleuen mandua, ai pun teuh ya ka buleuen. Macam-macam kejadian na nyang ka kejadian icok pureh go. Umi! Icok pureh lôn. Nyoe kon? Nyoe kon? Umi na nyang bang uteng, ijak mubui bang uteng, bang uteng ka iko ngon. Ha, watèe nyan ngon adak ka ipèh-pèh gamba, tuh ipèh gamba lé. Talukah, oh, pup lé ipèh. Ai nyan meutuwah ka kubah lé, dan nyan bèk kamé ninoe keu lé umi. Ni kubah lé, ai nyan meulikot jih mé lom. Hana patéh nak nonton tiga semalam. Nak nonton semalam. Oh, lé nyan teuma ka peuteunga ranoe, ranoe agak kreueh bacut, teuma beureulompok-lompok ibu kon. Geupeuteunga ranoe ka duek deh. Umi! Ai tarek luweue lom. Ya, pakai tarek luweue. Hai nyan ka tarek luweue gob, poh hék geubloe lé mak ai. Reuloh cut gob tu. Kai biôh rak deh ka laén lom macam cara cukup brat hék. Di ureueng nyoe empat kadang cit. Oh, man. Ada pikir meunyoe kon na nyoe buang kawin geude. Aduh, pikir. Ada yang kawin-kawin, wan. Ayo leh. Jadi beuna perhatian droe. Perhatian kiban nyang neubi perhatian. Kon nyak kalon inoe tapi-tapi nak jinguk meunoe ka, kon nyan cit. Ya. Jadi, oh watèe geutarek péng buleuen, padub Pak Keuchik Raja Leubah nyoe? Ha? 15 ribèe péng buleuen. Sibuleuen. Mak, sibuleuen péng buleuen berarti 15 ribèe. Umi, nyang kutanyong bak Umi nyang akurat lom. Padum Umi? 15 ribèe. 15 ribèe péng buleuen. Na nyang jok bak gurèe, na nyang jok? Na nyang hana jok? Na. Kau ka lheueh kajok duek ngon deh. Nyoe nyang hana jok dah peugah. Berarti 5 ribèe péng buleuen nyan, putra dan 20. Paket HP jinoe nyang 1 GB padub? 13 ribèe padub? 12 ribèe. Paket HP padub itu? 1 GB. Siuroe. 1 GB siuroe. 2 GB padub? 2 GB padub rupiah? Siuroe teungoh. Astagfirullah. Kan berapa rupiah kan siuroe teungoh? Padum peubloe dua kepeng? Lhèe uroe 12 ribèe, lhèe uroe 12 ribèe. Nyoe sibuleuen 15 ribèe. Minyeuk padum silitè Pertalite di Langsa? 50 ribèe. Pertamax 12. Ijak sikula aneuk ipakè Honda droe, peue ipakè tangieng? Ha? Kon nyang aneuk miet hana cerita lé, nyang SMA, nyang SMP ijak sikula ipakè, peue ipakè? Ipakè, ipakè, pakè Honda. Pakè Teungku, Teungku, hana pakè minyeuk Teungku, pakè listrik sama cit, cah duit péng cit. Berarti lam siuroe, droe, soe aneuk dara nyang jak sikula SMA, droe keu SMA? SMP? Ha? Lôn kutunyok mandum malam nyoe, Allah. Hai, droe keu SMA, SMP? Nyang peue jak sikula? Nyang peue jak sikula? Honda. Padum geujok péng siuroe? 17. Berarti 10 keu minyeuk. 5 ribèe keu minyeuk, 10. Oh, boh babah. Ha? Ha? Oh, intat. Intat pakai minyeuk cit. Nyang ba Honda droe na. Jadi, watèe tiep beungoh sapeue taboh minyeuk keu Honda. Hana mungken taboh ie aqua nyan, hana beutôi. Jadi, siuroe taduek je 10 ribèe. Siuroe 10 ribèe. Tapi, pakon? Keu sikula peunteng. Hana ikhlas dia hana tamong syeuruga. Banyak. Teutapi, ureueng nyang peubuet nyang peurunoe seumbahyang, ureueng nyang klok jahé, ureueng nyang peubleuet sabe-sabe untuk akhirat, 15 ribèe cukôp le. Lagèe tareupah aneuk jok babah bui. Koprak lagèe. Awak nyoe pah goh lagèe. Nyoe kupeugah aju mak, bèk kriet neuh 15 ribèe nyan, ijok ju. Soe mantong nyang hana jok péng buleuen nyang ka geupeugah, ijih ipakèk lampu nyang ibayeue lé awak nyoe. Payah lakèe idin lé. Meunyoe hana ilakèe idin, nyan kheueh tanda hana beureukat ileumèe nyang irumpok lé aneuk. Payah neujok utang ngon dayah, utang ngon balè. Droeneuh nyang hana péng bayeue péng buleuen lom, sama deungon droeneuh pakèk lampu gob tanpa idin, nyan lampu awak nyoe. Igob bayeue, droeneuh masa han bayeue. Maka meunyoe neupakèk, nyan kheueh tanda, meunyoe neupakèk, tanda droeneuh hana beureukat ileumèe bak aneuk. Man rot na iwoe Teungku. Kiban rot na iwoe tapakèk lampu gob, igob ibayeue tanyoe hana. Maka nyang gohlom neubayeue. Malam nyoe talakèe aju. Payah neujok péng buleuen umi hai. Kon mangat. Kadang-kadang meunoe cit. Teungku. Saboh, dua, lhèe, peuet, limong, nam. Oh, tadi sebut tujoh. Tujoh boh hai Teungku. Siuroe nyan habéh. 20 ribèe, 15 ribèe, masih boleh. Nah, jangan jai Teungku, péng umi hai. Péng keuring that. Ureueng nyoe cit watèe jak na ipakèk minyeuk Honda cit. Keu itôh ié dalam. Jadi kadang-kadang lam sibuleuen geujok ureueng nyoe, kadang-kadang hai nyan bang tuah ka bentuk dan sama ada bentuk. Padum geujok. Kadang na nyang hana geujok. Kadang cit keuneuk jok keu awak nyoe, kadang cit hana pat cok. Pane na lé, cit sidroe keu umi. Maka jih neubantu nyoe kadang. Adak jeuet bèk paih 15 ribèe. Droe-droe nyang na peugawée inoe kadang-kadang cit, pokok ai, nyang ka lheueh meukawen, umi, kak, nyang ka lheueh meukawen kadang cit lakoe na geujak u laôt keudeh gak mita neuh kadang-kadang kon neujok, kon na péng ureueng jak u laôt neujok leubeh 20, ataupun neujok 50. Ataupun neujok 100, bèk paih-paih that, 15, 15 paih. Nyoe pak cik ya. Tapeubantu bacut, nyak seumangat, ureueng nyoe seumangat, di uma alhamdulillah. Dub geupeurhatikan, Kak Lela neujok leubeh. Alhamdulillah ureueng nyoe. Keumangat aju tinggai Kak Lela, luar biasa Kak Lela. Nyoe watèe na geujok mah jaka, ka watèe tuléh. Cika na sabe untuk. Bèk sampai teuh lagèe nyan, ya. Bèk kriet neutha. neujok péng buleuen. Ayah meunan cit, neupeurhatikan, kadang cit neutanyong bak aneuk, kadang cit bèk neujok bak aneuk, neujok bak langsong bak gurèe bak ureueng nyoe pat. Nyoe neupeurhatikan nyoe péng buleuen. Ka ilèe. Ka ilèe. Nyoe péng buleuen bèk tuwoe, nyang laén jeuet tuwoe. Péng buleuen bèk tuwoe, ka nyang pertama. Nyang keudua, ketika sidroe-droe ureueng ingin mendapatkan keberkahan daripada gurèe, nyang pertama aneuk miet nyoe neutulông jaga jih watèe woe. Oh, watèe ka lheueh geupeubeuet lé gurèe inoe, neuyue ulang i rumoh. Bèk droeneuh sibuk ngon HP. Tapeugah até, "Hai tem, peue tem keu droeneuh mé HP?" Nyak! Di cok kitab. Hai mak, teungoh. Cok siat, 15 minèt. Teungoh, cok. Teungoh, jinoe. Kadang-kadang payah lagèe nyan. Keu icok ju ikheun, ba, ta, dua, ta, ji, ja, ni, ma, mi, pa, ba. Nyan lagèe nyan ikra lhèe ka? Na bata, na bati, na jasa, na jisi. Aja nyoe, ka sambông lom. Jalasa, jalisi, balada, balidi. Na peurhatian, bro. Watèe iwoe u rumoh neuyue ulang. Kah nyak putra kabeuet nyoe, lôn mat kitab pelajaran ibadat, ha, ci ulang. Walaupun mat meukeudeupu dah. Ci ulang. Pelajaran yang pertama pada menyatakan bersuci. Panan, empat. Jikheun ju bagah ju. Mak hana geuteupeue bacut, biar mak buta huruf. Tapi tanyoe pun lagèe nyan, beuhi sok teupeue ju. Hana meutalèe. Sok teupeue ju. Ikheun lé aneuk. Air terbagi menjadi empat. Oh ya, ka boleh teupeue boh bari. Teupeue boh bari. Teupeue ni apa? Ipeugah laju, yang pertama air extra jos. Oh, betul. Lanjut. Yang kedua, air kuku Bima. Ha, betul. Hai mak, buta huruf. Bèk sampai meunan cit. Ka, nyang pokok jih beuna peurhatian droe. Aneuk nyoe meunyoe hana peurhatian mai, meurôh-rôh. Neupatéh bèk mak. Meunan cit ayah. Keubanyakan takalon ureueng-ureueng nyang hana ayah, nyang kadang-kadang hana sayang keu aneuk kon, geutinggaikan peurumoh demi buah hati nyang laén. Ayah ka deuh ata laén, ka deuh dapu barô laén, man dapu laén, dapu nyoe pih brok maté. Buah hang geubeudôh. Kadang-kadang meunoe lôn peugah bak ureueng droe. Hana saléng meudukung. Geutanyoe meu'ah cakap ayah, uroe malam tamita raseuki, hai mak neuh. Ipat lam laôt meuhapit-hapit 3 minggu, hai na neuteupeue droeneuh. Na neuteupeue lakoe droeneuh ipat meuhapit-hapit lam laôt 3 minggu, ipat ipoh lé bakat, geumeuratéb, geumeuratéb, geumeuratéb bak geumita nafakah. Ha, keu reutak nyoe, keu droeneuh. Droeneuh beuneupajoh bu. Droeneuh mak beujeuet beucantik neuh, nyang kakak-kakak beucantik beuna bajèe, ipat lam laôt meuhapit-hapit ayah bak geumita péng. Tapi kadang-kadang geutanyoe watèe geuwoe hana tabi rasa seumangat keu gobnyan. Punca ukuran jih lakoe han meurumpok raseuki, droeneuh meukeureuhok muka lagèe muka buya. Kadang-kadang ayah meu'ah cakap lakoe droeneuh cukôp brat hék bak geumita raseuki, ipat. Watèe geupuwoe kadang-kadang kon mangat até geuh, mangat geutiek lam lampôh di geujok keu bui. Ayah hai. Nyoe toe, nyoe. Hai. Nyak, awak droe meunyoe teungeut éh ju. Beuh. Bèk lé peugah haba, abang peugah haba. Na teupeue keuh? Ha, ka? Maka peureulèe peurhatian ureueng droe. Memang nyoe hana teupeue nyoe. Mé ngon ba keudroe. Ai lôn barô simalam, gohlom troh 2 jeuem pih. Man neubayangkan kiban keuadaan beuet. Ha, kamu nyang tadong di panggong inan, na tapeugah haba sidroe teuh. Mangke inoe, paham je dua-dua. Ceh lé, ceh lé. Ka bèk lé. Ya. Soe nyang tem jak ukeue keunoe nyang beurani? Peugah. Lôn tanyong sifeuet wujud beserta dalilnya. Soe tem jak keunoe? Wujud artinya mustahil ngon bahasa Indonesia mantong. Soe jeuet? Soe tem jak, soe beurani? Soe nyang beurani? Daun merah. Teungku Lufi? Nak cok. Ya. Nyoe serius, oh. Soe nyang tueng péng? Soe nyang tueng péng? Mupéng hai ni debu awak nyan keu lé. Mantong keureuta nyoe. Soe tueng péng? Soe tueng péng? Ah, soe tueng péng jak ukeue? Bagah, bagah. Hai, ngon bloe paket ka jak laju. Soe jak? Soe tem jak? Moh droe. Ha. Hana tem jak? Ha? Oh, nggak bisa rasa. Nggak bisa. Hai, droe keu jeuet bahasa Aceh? Nggak bisa. Oh. Kalau nggak bisa, nggak apa-apa. Silahkan ke sini. Nanti kalau bisa jawab, Teungku kasih. Ayo, sini. Bisa. Tolong. Tolong. Nyang tidoe. Ka, berarti hai tueng péng awak nyoe. Memang hana geucintai keu péng awak nyoe, hana mata péng. Sini, Dek. Sini. Insya Allah bisa. Namanya siapa? Salsabila Nadifa. Hah? Salsabila Nadifa. Salsabila. Salsabila umurnya berapa? 10. Kelas berapa? 5. 5 apa? 5B. SMP, SMA? SD. SD. Dah, ranking berapa? Ranking 3. Ranking 3. Di tempat ngaji ranking berapa? Nggak tahu, kadang-kadang. Nggak tahu. Masa nggak tahu? Hai. Hana meurumpok? Kadang ada, kadang enggak. Yang adanya berapa? Yang adanya kadang-kadang ada, kadang-kadang enggak. Yang adanya berapa? 132. 132. Nyoe. Na ranking sa jih? Na ranking sa? Na. Si Salsabila udah hafal wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah. Udah bisa? Udah. Udah. Wujud artinya apa? Hah? Ada. Ada. Betul. Wujud artinya? Ada. Mustahil? Tiada. Tiada. Artinya, dalilnya? Allah. Allahul lazi. Bukan, sebenarnya bisa, cuman nggak kuat jantungnya. Ayo, siapkan mentalnya. Ayo, Allahul lazi. Khalaqas sama. Jangan lihat ke abang. Ayo. Khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Betul. Artinya, kalau bisa. Cepat. Allah. Allah adalah pencipta langit dan bumi serta isi keduanya. Betul. Oh, betul. Berarti udah bisa? Udah bisa? Lumayan. Bisa bahasa Aceh? Bisa? Nggak ngerti kali. Ya, beda. Ya. Ya. Berarti namanya Salsabila Hanafiah. Nadifa. Oh, Nadifa. Ya. Daun berapa? Nggak tahu. Daun, silahkan ngomong aja sama abang, nggak apa-apa. Ayolah. Ambil daun. Banyak nggak? Banyak. Ambil aja. Ah, Salsabila, ambil hadiahnya dari Teungku. Sedekah. Ayo. Ambil aja, Dek. Ambil aja. Ambil aja. Malu. Nyoe sedekah. Ini sedekah loh. Ambil. Hai, bèk yo, idong tu sedekah lom lé Umi. Cok ju. Cok ju. Cok ju. Oh, memang aneuk muda. Jih hai cok. Hai tamong. Bèk cok. Anak mertua. Gimana bahasa Indonesia? Hai? Masya Allah. Na meurumpok dia, Dek? Nggak tahu. Meulakèe meurumpok na péng tu. Salam dulu. Dua. Nyawa roh hang adem. Sebenarnya dia bisa loh, cuman nggak kuat hatinya, gemetar. Keu nyoe, Dek? Ya. Amak, meunoe lôn peugah bak droen, Mak. Bèk gara-gara péng kadang-kadang geutanyoe kon hana meurumpok didik aneuk. Ayah, bak gara-gara tamita péng hana meurumpok tadidik aneuk. Nyang khusus jih nyang wajéb geutanyoe kalon aneuk beujeuet ibeuet. Masalah péng meu'ah cakap jeuet tamita. Droe Teungku mangat neupeugah. Kon mangat, memang beutôi-beutôi jeuet tamita. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraj wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keunoe ka kalon hai nyak, bèk lé ka peugah haba, putra man rapat raya that. Soe mantong nyang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah neubri jalan keluar, neubri solusi kepada geutanyoe. Geutanyoe uroe malam, "Pak kucok, pak kucok, pak kucok," na neuseumayang. Hana, meunyoe hana cit ka jeulaih. Man Teungku watèe taseumayang iteubiet péng lam musala kon. Bèk bangai trok keunan. "Wa may yattaqillah," geupeugah kon, "wasta'inu bis sabri was salah." Neukheun lé Allah Taala, "Mohon pertolonganku," kata Allah, "dengan cara sabar dan." Mau bèk deungon sidroe pih. Nyoe lôn peugah, kadang-kadang geutanyoe bak tamita péng hana meurumpok jaga aneuk. Kadang-kadang bak péng 100 ribèe ka peulom masa nyoe hana meutateuoh bilék. Troh lé untuk serangan fajar. Troh serangan fajar sadek, artinya kaseb. Dua boh serangan fajar ka. Kali nyoe dua boh serangan fajar, na fajar 01, na fajar 02. Nyan ureueng droeneuh nyang cok-cok péng. Nyang payah peugah. Eunteuk bèk han jipeugah aneuk nyoe. Peugah, hana payah peugah, kucok, tak peugah, kucok. Bah peugah jih lôn. Ureueng droeneuh nyang cok-cok péng caleg. 100 ribèe. Ija krông sikrek. Ija krông nyoe keu 60 ribèe, empai dalam. 60 ribèe sikrek, Wadimor. Neubloe keudroe, ibloe lé lakoe mantong. Óh lheueh nyan teuman péng 100 ribèe. 100 ribèe jeuet tamita keudroe teuh. Bèk tacok hari, tapi lheueh toh galak laju. Nyoe kon laju na péng 100 ribèe, tutoe dan mata neuh. Neukeubah keudeh péng nyan. Neupeugah teuh aneuk lôn han jeuet-jeuet ibeuet bak umi keu laju. Bangai maté ureueng seumeubeuet. Bak seumeubeuet nyan, pane na ureueng gurèe-gurèe bangai maté. Kon gurèe bangai, aneuk boh timon gob pada dalam tu. Ata gob teucok. Maka jih beuna até han jeuet ibeuet. Nyoe lôn peugah lagèe na ju. Pakon aneuk geutanyoe han jeuet ibeuet, aneuk gob jeuet ibeuet. Ya fai, Allahul ladzi khalaqa, wujud artinya qidam, mustahil ada artinya tiada dalilnya. Allahul ladzi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma, terakhir jijak jih pecah. Pakon jeuet aneuk gob, pakon aneuk geutanyoe han jeuet di. Dan cit meunan cit ayah nyang puwoe raseuki. Pakon aneuk geutanyoe han jeuet, aneuk gob jeuet di gob. Aneuk gob meurumpok ranking sa gob. Aneuk gob iteungoh gob ék pidato, aneuk geutanyoe pakon bangai that. Ilong carông, kumai carông, aneuk pakon hana carông. Rupa jih péng hana göt geupasoe dalam. Nyoe beuhati-hati that. Uma teungku beutôi teungku lagèe droen peugah. Boh chip hanjeuet puwoe kan. Pajoh keudroe mantong. Sama cit. Nyoe hanjeuet puwoe nyoe, ilôn. Alhamdulillah, that kujaga ilôn. Kok brat kujaga péng. Han kujok peurumoh. Pajoh keudroe. Pajoh keudroe sama cit. Tapajoh putra, tapajoh. Meuseu tapajoh mi, bakso dari péng hareuem. Sama cit kah? Kah hana mungken jeuet keuneuk batée dalam, itreun rakyat. Jeuet cit keu manikam, sama cit jeuet. Tarimi jeuet tu. Tarimi talhok keucap baru bah. Maka jih kadang-kadang aneuk geutanyoe watée takalon kan, nyan masa-masa awai aneuk phon, ataupun bahasa keudua nyan masa-masa lôn jeuet keu seperti seurangan fajar, maka jih watée masa-masa lôn jeuet keu seurangan fajar awai, ka takalon aneuk watée rayeuk teuma. Ci neukalon keudroe teuh. Neukalon aneuk watée rayeuk kan, péng-péng hana göt neukalon, nyan masa lôn jeuet lahé jih 2008 masa seurangan fajar awai. Nyan meuri ju. Nyan adak jeuet umi kon. Adak jeuet bék neutueng péng. Beuh. Na deungoe? Na deungoe? Ai, bék ka thô dua kawan. Na ka deungoe? Nan, oh, na ka, astagfirullah. Nan na deungoe umi? Nan deungoe umi? Bék neutueng péng seurangan fa, baik 01 maupun 02. Na nyang beungéh inoe. Kadang na caramah, kadang nyang jih keunoe. Nyoe bék that meuabéh. Nyoe kadang-kadang di geutanyoe kon tameuabéh, abéh, abéh san, kon tapeutheun kon mupake ngon keuluwarga, mupake ngon teutangga, bak tapeutheun 01, 02, rupa jih watée lewat hana ipeuduli piléh geutanyoe. Kiban man cit Teungku, neupiléh nyang mangat até droe, soe nyang mangat até nyan. Meunyoe soe Ombus ipeugah nyoe, Ombus Mualem. Watée neukalon tuai, soe nyang jeuet-jeuet leubeh, ataupun soe nyang göt, neupiléh bak até droe. Jeuet meunan? Jeuet meunan? Jeuet? Bék nyang teurimong péng beuh. Ai, bék nyang teurimong. Lôn Teungku hana Teungku. Péng nyan Teungku hana kubloe makanan Teungku. Kubloe lipstik. Ya, astagfirullahalazim, hana kapeugah ko. Hai peugah awaknyan. Kah, pakon lôn peugah nyan? Nyang peurtama sekali neupeugah dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man jama'a malan haraman," soe mantong nyang peusapat hareuta hareuem. Man hareuem Teungku seurangan fajar. Ibloe su tanyoe masak tanyoe ibloe su dilée. Man Teungku ijok, ah, beda. Bèk kheun Teungku, Pak. Nyoe na seudeukah keu droen bacut. Seudeukah keu lôn, nyoe. Hana sapeue, hana sapeue nyoe seudeukah. Alhamdulillah. Tapi watée seurangan fajar ka tateupeue cit nomor seupulan hana göt, nomor pulen hana göt. Nyang ka? Tacok nyoe bèk tuwoe. Bèk tuwoe. Neutamong lam kotak bèk tuwoe. Meunyoe tuwoe nyoe hareuem pajoh. Wah, banyak bèk cok. Beuh? Lé bukan lé beri minit. Oke, ureueng nyoe antara telepon nyoe. Oh, nyoe keunoe, nyoe deungoe. Oh, deungoe siblah baru. Oh, siblah tapi. Oh, dua. Si magam meurunoe. Si bagam. Ya, ka lheueh. "Man jama'a malan haraman," soe mantong nyang peusapat hareuta haram, "summa tasaddaqa," lalu bahagian hareuta haram tersebut dia jok keu peuraneuk, ijok keu peurumoh, ibagi keu tetangga dan sebagainya, na péng ijok lé célék meuseumah jakab. Seurangan fajar, "lam yakun lahu ajruh," tidak ada pahala baginya, "wa kana lahu isruh," yang ada hanya berupa sigoe tajok péng nyan, sigoe geucatat maksiet lé Allah Taala. Uroe nyoe taneuk piléh peumimpin keupeue lé ngon péng. Hana guna meu'ah cakap, meu'ah cakap lôn peugah, hana guna tacok péng 100 ribèe nyan hanya sesaat. Tapi geutanyoe akan meusangkot ngon Allah Taala sampai uroe kiamat. Aci neubayangkan, meu'ah cakap lôn peugah. Beususah that-that keudeh, beuhana péng that-that keudeh, bék roh neucok ata nyan. Bah icok keu gob keudeh. Tanyoe nyang na beuet. Na beuet ibu-ibu inoe Pak Geuchik, oh ka Pak Geuchik, Pak Geuchik aku. Ha? Oh, Pak Geuchik, ka nyoe Pak Geuchik phon lakée woe, ka hana lé deungoe. Ka, oh, toh iya Pak Geuchik. Beuhana péng bék roh neucok ata nyan, neucok nyang gét-gét nyang geujok lakoe mantong, lakoe pih sama cit Pak Geuchik. Dan lakoe pih meunan neupuwoe nyang gét-gét. Pakon? Nyoe beujeuet keu generasi pendidik. Ukeue jih beubantu gob lom untuk sebarkan agama, neujak jok beuet, neujak jok sikula. Beuna beuet, beuna sikula. Ukeue jih beujeuet keu doktor. Kon doktor nyang peuubat gob, S3. Na hawa neuh mi? Na hawa neuh? Ayah na hawa neuh aneuk jeuet keu doktor? Hawa. Aleuh doktor pimpinan dayah lom. Beuna sikula ilôn, na sikula cit. Lôn na sikula cit, lôn teungoh lôn jak S2. Beuna sikula awak nyoe. Tameulakée nyoe kon beujeuet keu ureuëng mandum, bék jeuet keu nyan. Beuh, amin. Amin. Ya Allah, neubi ya Allah lôn beujeuet aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, supaya kamoe tem meudoa ayah dan bunda. Beuh, kaingat nyak meutuwah beuh, jasa mak keuh, Epan, nyang tieb uroe geurah bajée gata-gata mandum, nyang tieb uroe geujok jajan ayah keudroe mandum, tieb uroe geuseugoe ôk, bék lé kapeugah haba. Ha, tieb uroe geuseugoe ôk, mak. Duek seugot ôk aneuk mak watée beurangkat sikula, mak cukôp jai pahala droeneuh. Neuseugot ôk aneuk, neuboh minyeuk ôk, neupeugah nyan, neupeugah lé Allah Taala, neupeugah yaitu lé ulama dalam kitab Majlis Susaniyah. Bék hana salah lôn. Nyan pahala daripada seugot ôk aneuk nyoe bisa rhot desya droeneuh. Maka jih óh watée neuseugot ôk neubaca bismillah, beuh. Neubaca doa bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Neubaca cukôp jai pahala, ngat duroh desya droeneuh. Óh lheueh nyan teuma droe-droeneuh nyang kadang-kadang ayah, mak nyang mungken han ék neupike aneuk. Kon nyoe meunan. Han ék neupike di ateueh keulakuan aneuk dan sebagainya, neulapor kadang-kadang bak soe jeuet neulapor, baik bak umi, bak nyoe umi neupeugah sidroe umi. Kadang tanyoe hana respon tanyoe. Nyoe jangankan meu'ah cakap tapeugah, jangankan di balée inoe, di rumoh kreueh ureuëng pinyueng awak geupike mak lé ayah. Maka kadang-kadang troh keunoe mubah, aci neutéh beuna niet. Droeneuh uroe nyoe nyang memang hana galak neuh keu agama, maka iturot bak aneuk. Meulakée tu. Ya Allah, neubi aneuk nyang saleh saboh, ya Allah, keu lôn. Nyang item meudoa keu lôn beujeuet dan beumalem, ya Allah. Tatanyong, mi na neujak beuet droen? Hana. Kak na neujak beuet? Hana. Ya, na, ya, ya. Amin. Tanyoe peureulée aneuk beumalem. Tanyoe peureulée aneuk beujeuet beuet. Tanyoe beulang beuet. Paleng tidak 3 minggu sigoe. Pakon? Mak geuyue-geuyue gob sabe-sabe, alah meuhana carông aneuk ka. Yue-yue teumpang keu nyang di aneuk mata boh roh. Yue-yue gob beuet sabe-sabe, droe meugeujak beuet dan. Maka jih óh beugalak aneuk beuet droe beuna, meunan cit ayah. Tabeulakée beumalem nyoe, beumalem mukrim aneuk nyang saleh saboh keu lôn, ya Allah, nyang akan dipeudong agama, beujeuet dakwah dan sebagainya, beusampaikan agama. Droe teuh na jak beuet? Hana, nyang hana bèk cerita. Maka geupeugöt pengajian lé teungku-teungku di gampông inoe 3 minggu sigoe neujak. Neujak saweue teungku, neujak saweue gurèe, neusalam. Bila peureulèe meunyoe gurèe nyan gurèe agam bèk neusalam, ataupun neulapék dan sebagainya. Buroh lam ureueng seumeubeuet. Jeuet meunan. Na beuet inoe Pak Geuchik, ureueng inong? Na, alhamdulillah, tameulakèe beuteunteram, tapi beuna geujak beuet inoe beuh. Nyang keunyan droeneuh nyang peuseulamat droe. Kadang-kadang gurée pulan hana tamong syeuruga, tamong syeuruga gurée pulen na pat peugah haba. Geutanyoe kon tapiléh-piléh uroe nyoe gurée. Ban beurokon, óh watée masa-masa gurée teuh teungoh tasawuf, hana geutamong lam politik nyang gurée lôn. Hah? Óh watée gurée teuh masa-masa göt, meuseu memang cakap hana geutamong lam politik nyan gurée lôn. Teutapi geutanyoe uroe nyoe keutika gurée ka geumeupolitik, gurée ka geutamong lam partai, nyan kon gurée lôn lé. Gurée partai. Hanjeuet meunan. Siapapun dia, siapapun nyang pernah tacok iéleumé bak gobnyan, nyang pernah taklok iéleumé dan akhlak bak gobnyan, bila mana uroe nyoe geutanyoe ka teupisah daripada ureuëng nyan, artinya geutanyoe ka tarumoh tungga, ka rumoh tangga laén dan sebagainya, teutap nyan gurée. Hana mantan. Mantan istri na, tapi mantan gurée hana. Apapun yang terjadi. Geutanyoe kadang-kadang lagée nyan, nyang kon gurée lôn lé. Gurée laén. Hana mantan jih itu gurée. Óh lheueh nyan teuma nyoe neuhargai. Teumpat nyoe bila peureulée neubantu. Droe-droe nyang na keukuatan, droe-droe nyang na biaya ureuëng syik, nyoe neutulông bantu, ada jeuet ukeue kan, beuna pageue, bék hana pageue, nyan aneuk miet silat-silat bacut ka u rumoh iwoe. Nyoe hana batah rumoh, hana batah dayah. Hana batah dayah. Nyang support, nyang ata dayah, nyang ata dayah balée bukon. Ha, kon nyoe ukeue dan meulakée bak Allah Taala nyan, nyan tapeubuet kita yue minah ureuëng nyan. Beuh, amin. Hai gobnyan maksud jih kon tabloe rumoh gobnyan, gobnyan geuduek laén. Kon tayue minah gobnyan. Tapeurayeuk dayah. Tameulakée peurayeuk dayah. Gobnyan meunan. Ya, aman. Ka keuh Umi dan teungku-teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, baru saboh pih. Kiban talanjut bele, bukan lanjut. Ya, yang pertama rajulun la yu'addibu ibna, yang kedua rajulun la yuhibbul ilma wa ahliha. Sidroe ureuëng nyang hana galak keu iéleumé. Watée geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik, "Pengumuman! Kaum muslimin, ayah dan mak sekalian, nyang bahwa saji geutanyoe lagée biasa malam nyoe malam Jumat ataupun malam Sabtu, geutanyoe na pengajian di meunasah, alhamdulillah gurée ka na i teumpat." Tu'on ureuëng taeu bak keudée ka peunoh. Tajak bak keudée peunoh ureuëng, cut meunasah hana. Teungab mandum, tapi watée pengumuman lé Pak Geuchik, poh 8, poh 8 beungoh. Pengumuman! Singoh uroe Minggu, geutanyoe sama-sama tameurapat u meunasah. Na bagi bansos, poh teungoh 7 ka meusapat ureuëng u meunasah. Nyoe Pak Geuchik. Ya, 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 ya. Ya. Ban, tapi watée pengumuman beuet hana geujak, nyan keuh geuhôi lé Pak Geuchik nyan geuhôi keubaikan. Untuk Pak Geuchik na peue? Ban. Nyoe Pak Geuchik na geubeue lôn kalon cara peugah haba. Nyoe memang lagée alumni pesantren kan nyoe. Nyoe beutôi lôn peugah. La yuhibbul ilma wa ahliha. Sidroe ureuëng nyang hana galak keu iéleumé. Toh bukti hana galak, watée ma majlis taklim geupeugah hana tajak, nyan tanda hana galak keu iéleumé. Na galak nyoe? Hana, berarti droeneuh tamong lam kategori la yuhibbul ilma. Tidak cinta kepada ilmu dan juga tidak cinta wa ahliha, kepada ahlinya ilmu. Umi, lôn tanyong bak droeneuh nyang peuanco ulama na u Amerika jak keunoe nyang peuanco ulama tanyoe. Hai dek, nyang kheun keu ulama, nyang peuanco ulama, nyang teunak ulama, na u Amerika di meunan. Awak Cina na teunak ulama tanyoe. Ipai teunak awak Cina. Piang, wang ci, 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 tai ce, bu, tai ci. Itu meunan lagée nyan. Hana. Nyang teunak ulama ureuëng A. Nyang kheun keu ulama ureuëng A. Nyang teunak ulama ureuëng A. Ureuëng Aceh. Tapi hali teunak hana i nanggroe, di luwa nanggroe. Aja ka abu-abu tu. Mangkat reutak-reutak droe teumeunak, mangkat peureute abu tu, bah. Nah, masa Nabi keudeh na abu cit. Masa Nabi peue abu? Hai, masa Nabi nyang teunak Nabi, nyang caci maki, nyang kheun keu Nabi, nyang plek ék unta keu Nabi, peue abu na di? Ha? Astagfirullahalazim. Peue abu? Abu Lahab. Abu Lahab. Abu Lahab nyang teunak Nabi. Abu Lahab nyang caci maki Nabi. Tapi uroe nyoe di Aceh ka na cucoe Abu Lahab, soe nan? Oh, bèk, bèk, bèk. Hai, teunak droe-droe benda. Teungku, nyan ka ulama, Teungku. Kon ulama nyan. Ilôn, tiep uroe kuteunak hana brôk babah ku. Takot meunyoe kuteunak ulama ka ruhieng babah ku meunoe. Nyoe hana brôk, hana ruhieng. Hai mi, lôn tanyong bak droen mi. Tateunak ulama beuruhieng babah teuh. Abu Lahab watèe geuteunak Nabi. Ka nyoe, Abu Lahab watèe geuteunak Nabi na ruhieng babah keuh? Peue nyan kon Nabi? Peue nyan kon Nabi? Nyang peue jih memang ka karu tanyoe, bah. Dalam gampông pih lagèe nyan. Ai lôn tanyong bak aneuk muda inan, nyoe aneuk muda inan. Nyang piep-piep rukok. Abu Lahab watèe geuteunak Nabi na ruhieng babah keuh? Na. Aneuk dara cut balèe, ladies. Wa Abu Lahab watèe geuteunak Nabi na ruhieng babah keuh? Na. Jaweueb dong, Dek. Na. Hana. Hana. Man kon Nabi. Nabi Muhammad watèe teunak lé Abu Lahab hana brôk babah kon Nabi. Nabi cit. Nyang penting na keudroe. La yuhibbul ilma wa ahliha. Sidroe ureueng nyang hana galak keu ileumèe, wa ahliha, dan ahli ileumèe. Beupaléh-paléh that droeneuh. Beupaléh-paléh that droeneuh bèk droeneuh teunak ulama. Ulama nyan adalah ureueng nyang na ileumèe lam badan. Ulama nyan ureueng nyang na peungeutahuan teuntang ileumèe syariat nyang na lam badan dan geukuasai ileumèe teuseubut, nyan geupeunan ulama, kon jeuet geupo. Bèk salah eunteuk umat nyang keupeutih, tinggai kon ulama, tinggai nyang na ruhieng babah tu. Bèk salah paham. Nyan nyang ruhieng babah takheun nyan aulia Allah nyan. Aulia Allah nyan hana meusti geujok keupada ureueng nyang malém. Kadang cit lam kawan nyoe, nyoe na aulia Allah Taala. Kon nyoe? Pakon neupeugah lagèe nyan, Teungku? Teuseubut di dalam kitab Nasaihul Ibad. Kai mi, kami aduman keuh. Hah? Kacau that meunetang baleh nyan. Ka. Teuseubut di dalam kitab Nasaih, bèk cut teuk hai mi, hai mi. Bak cut teuk ilôn keudroe ka na inoe meutumpôk bara umi-umi keudroe, apa? Alèh nyan keu lôn bacut, keu ureueng nyoe bacut. Di dalam kitab Nasaihul Ibad karangan daripada Syekh Nawawi Al-Bantani, di dalam kitab tersebut menjelaskan berkenaan tentang, yaitu enam perkara, neusom enam perkara yang lain. Innallaha katama sittatan ala bisittatin. Na dikeunan kan? Sesungguhnya Allah Taala neusom nam boh perkara di ateueh nam boh perkara yang lain. Yang pertama, katama ridha bi taatin, wa khatama ghadab fi maksiatin, wa khatama lailatal qadri fi syahri min Ramadan, wa khatama min auliya illah bainan nas. Allah Taala neusom aulia bainan nas, di antara geutanyoe manusia. Ya, nyang tapeugah nyoe aulia Allah. Aulia Allah nyoe hana tatusoe-soe. Bahkan neupeugah di dalam kitab nyang laén, bila mana meukumpôi 40 droe ureueng nyang Islam, ureueng nyang mukmin, maka salah sidroe jih teujadi aulia. Nyoe lam kawan nyoe, nyoe na aulia. Kon na, na la aulia inoe. Pak aulia sini jaroe aulia. Aulia Samudra. Pak aulia. Sini jaroe. Aulia. Sinan aulia inoe. Tapi kon aulia na. aulia Allah Taala, kekasih Allah Taala. Maka kadang-kadang ketika takheun keu gobnyan meuri, ya kadang-kadang kureueng raseuki. Tapeugah keu gobnyan ka kureueng raseuki, rupa jih ureuëng nyang teuleubeh, maka jih aulia nyoe kon ureuëng malém. Bék salah teumiké teuh. Ureuëng nyang geubi keuramat lé Allah Taala kon ureuëng malém, tapi kekasih Allah Taala, geujok keupada soe nyang Allah keuheundaki. Ya, jadi bék salah-salah, "Umai lôn, lôn teunak ulama, hana rhung nyan abah ku," berarti nyan kon ulama, bék salah. Takheun keu ulama penyebab nyang pertama, keluar daripada bumi Allah Taala, yaitu minal iman, tanpa iman. Bi khairil iman, neupeugah lé Allah Taala. Teubiet daripada bumoe nyoe han seulamat iman. Pakon Teungku meutuwah ulama nyoe neubri deurajat lé Allah Taala? Karena dalam tuboh gobnyan, dalam jasad gobnyan, rohaniah gobnyan, nyoe na cahaya Allah Taala. Al-ilmu nurullah. Ilmu itu merupakan cahaya minallahi, daripada Allah Taala. Maka ureuëng neupeuleubeh. Jadi bék roh neukheun ka beungéh that-that, neukheun keu tembok mantong. Nyoe lôn peugah. Nyang keudua, penyebab keu aneuëk-aneuëk. Pakon aneuëk geutanyoe jahé? Pakon aneuëk tanyoe han jeuet ibeuet? Pakon aneuëk geutanyoe han beureukat iéleumé? Karena tateunak ulama. Ya, bah, ya. Ka lalôi lom. Laku beda jom sapu. Lalôi. Nyang keulhée bék panyang lé, nyang keulhée rajulun kana fi qalbihi hasad. Sidroe ureuëng nyang di dalam até jih mempunyai rasa dengki, rasa iri, khianat dan sebagainya, la yadkhulul jannah. Han tamong syeuruga. Na tanyoe leubeh. Pakon han geubi peugah meunan lé Rasulullah? Pakon bak geutanyoe han geubi rasa nyang peurtama tudoh keu gob nyang kon-kon, dan brok keu gob nyang kon-kon? Nyoe biasa jih keubanyakan dari ureuëng inong. Bak saboh uroe geujak bak khauri geukalon istri bak geuchik teungoh ipeukét gleueng raya. Nyoe teungoh laju pané jeulaih geuchik dewek nyoe cit péng desa icok ibloe gleueng peurumoh. Kai lé bu. Geukalon tan, geu-eu tan, ka geuteudoh keu pak geuchik, geubloe geudong peurumoh. Padahai pak geuchik na useuha droe geuh. Kadang pak geuchik geupeubloe tanoh di gampông ideh. Ya ka? Ban tasaboh uroe takalon istri pimpinan dayah ka gleueng raya ka beungéh. Ka tatudoh nyang kon-kon. Kadang gobnyan kaya ayah. Ada geuwoe keunoe kadang cit meugripek-gripek, meulempek-lempek ngon Honda Supra itu biasa ka. Kadang cit gampông kaya ayah geuh deh. Geutanyoe ka tatudoh nyang kon, nyoe nyang han geubi lé Rasulullah. Pakon han seulamat iman? Geupeugah, "Rajulun la yu'addibu ibnahu, rajulun kana fi qalbi hasad," dan dengki. Bila mana dalam tuboh geutanyoe na sifeuet iri dengki, nyoe han seulamat keutika tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan umi-umi tersebut, umi sekalian, dan juga bapak-bapak, ayah-ayah ulôn tuan, dan kakak-kakak, sigohlom geutanyoe that beudôh, tabeuet punggong, mari sama-sama geutanyoe tabeuet jaroe untuk tameulakée bak Allah Taala. Peue mantong nyang geutanyoe laksanakan bak malam nyang berbahagia raya nyoe, nyoe beujeuet keu sibagoe peunolong geutanyoe di yaumil akhirat. Artinya, nyang ka neukhauri keunoe, nyang ka neuba khauri keunoe, nyang ka neuseudeukah péng keunoe, nyang ka neubantu neupeudong tenda, neupeugét panggong, neuhias balée, nyoe beugeuteuitong lé Allah Taala. "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Apabila geutanyoe melakukan kebaikan walaupun sekecil zarrah, neupeugah lé Allah, nyoe akan Allah Taala balah bak uroe kiamat ataupun lam kubu akan neubalah lé Allah Taala. Maka apapun nyang teujadi, neujaga mantong bék roh neupeubuet keuburukan di ateueh ureuëng laén. Karena tameuudeb geutanyoe nyang peurtama hablum minallah dan juga nyang keudua hablum minannas. Meunyoe hubungan geutanyoe ngon Allah Taala mudah talakée, tapi hubungan geutanyoe deungon manusia nyoe sulet bak tameulakée, maka jih bék neumupake-pake saboh gampông, neubeujeuet keu syedara. Óh watée khanuri neupeukawen aneuëk beugeujak, bék sampai cebre laju hana jak-jak. Nyoe na nyang lagée nyoe. Bak pike kadang-kadang masalah politik. Merajalela politik kah hana jak meupaké-paké sampai-sampai tuha ikheun lom nyoe ka kalon kah tujoh boh keuturonan kudam keuh. Bak kheun lé ngon tujoh boh keuturonan idam. Saboh keuturonan mantong ka hé ngon Allah Taala. Sangkeun lam kubu teukiban lé bak soe talakée meu'ah. Maka bék roh neucok ata gob, bék roh neukheun keu gob beugleh até. Nyoe nyang peunteng. Karena lam syeuruga hana meutuléh masôk syeuruga khusus pimpinan pondok pesantren beserta santri-santri. Hana. Hana meutuléh masôk syeuruga adalah khusus orang yang bersurban dan juga orang-orang yang pakai baju gamis seperti lôn. Hana. Tapi nyang tamong syeuruga adalah geutuléh ubit raya intan bak pintoe syeuruga, biqalbin salim, até-até nyang bersih daripada keudengki, adu domba dan sebagainya, biqalbin salim, hati yang sejahtera. Aci diteumiké umi bak malam nyoe keu soe nan kheun. Peue na masalah geutanyoe, ci lakée meu'ah. Meunyoe apabila geutanyoe uroe nyoe na ikheun lé geutanyoe meu'ah cakap, gob na ikheun, hai nyak bék ka karu ilée. Bacut teuk sagai, 10 minét teuk sagai, nyang tabagi hadiah, tenang mantong. Hai. Hai. Po nyoe. Po nyoe. Baik lé. Aci neubayangkan umi bak malam nyoe, gob na ikheun keu geutanyoe kah? Kiban cara droeneuh bak malam nyoe beuneupeumaah, ya Allah. Malam nyoe, ya Allah, bila mana na dosa ureuëng laén bak lôn, ya Allah, ka lôn peumaah, ya Allah. Tinggai dosa teuk, dosa lôn, ya Allah, bak ureuëng laén, peue ka ipeumaah, ya Allah, meunyoe gohlom, ya lakée meu'ah. Cukup raya pahala neubri lé Allah Taala. Salah saboh yaitu geutanyoe mudah memaafkan, Allah akan melahirkan ketenangan di dalam udeb geutanyoe. Maka geupeugah, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Maka soe mantong nyang Allah keuheundaki di dalam kehidupannya, yashrah, Allah membukakan hatinya lil Islam untuk teurimong kebaikan. Geupeulahé kebaikan, maka meuseu na ureuëng akan baik keu droen bék yo. Droen pat keuchik, keunong mantong keuchik. Kadang cit dosa-dosa. Adapun ibu PPKK, ibu posyandu, kan? Ibu posyandu pane na gaji lé. Bék neukheun-kheun. Ibu posyandu, ibu PKK, kadang cit ureuëng nyan kan, cit biôh sagai. Ka roh takheun, peulom takheun keu ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet, kan bék roh neukheun keu gob, kadang jeuet nyoe useuha kan. Sabab ureuëng inong bak singét abah nyan, nyan cukôp rayeuk makna, nyan ka kiban tapeugah meunyoe ka singét abah nyan. Kiban tapeugah nyan luwah that beurita. Bak singét abah, ha. Tapi bék roh geutanyoe meunan. Pakon? Nyan neupeusapat peureuté-peureuté ngon Abu Lahab lom bak uroe kiamat. Rahmat. Peureuté-peureuté inong-inong Abu Lahab, apa? Kan saboh peureuté, ya. Peureuté kawan-kawan Abu Lahab. Nyoe geupeusapat pakon Abu Lahab peugah keu Nabi nyang kon-kon. Bék kapatéh Muhammad nyan ci beureutoh nyoe keu baroesa nyan ci pane na hidup droe nyan. Ikheun keu Nabi beurangkapeue ikheun. Meunan cit geutanyoe, bék roh tapeugah keu gob nyang kon-kon, tajaga mantong lidah geutanyoe nyoe, bék roh tapeugah keu gob. Jeuet meunan. Ai, kakak. Adék, jaga abah nyoe bék roh peugah keu gob. Hana pat talakée meu'ah. Meunyoe ipeumaah, alhamdulillah. Meunyoe hana ipeumaah, meusangkot lam kubu. Bak soe talakée meu'ah, tameudoa tu, "Ya Allah, beuneupeumeu'amphon dosa lôn, ya Allah." Geukheun lé malaikat, "Hai bangai, ka lakée meu'ah ilée. Lakée amphon dosa." Han geupeumaah, meunyoe hana meu'ah, maka jih bék mudah-mudah that keu gob. Nyoe jaga, peulom takheun keu ureuëng nyang geupeuleubeh lé Allah Taala. Contoh ureuëng malém. Maka jinoe gohlom-sigohlom tabeudôh, marilah sama-sama geutanyoe tameudoa bak Allah Taala, mudah-mudahan acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe beuneubi keberkahan dunia wal akhirah dan menjadi pertolongan geutanyoe, walaupun ka lheueh taseudeukah saboh karton ié aqua, nyan lah nyang na keumampuan bak geutanyoe, walaupun teunaga kan bak uroe kiamat akan neuhitong lé Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Jinoe sama-sama berdoa bak Allah Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa kamoe, dosa jaroe, dosa gaki, dosa bibi, dosa mata, dosa até nyang teuseumbunyi. Ampun, ya Rabbi, segala dosa. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumeu'ah kamoe, ya Allah. Dari manyak kamoe dari phon balek, ya Allah, hana meuseumayang sampoe inoe hat, ya Allah, hana kamoe seumayang, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bila mana uroe nyoe kamoe meulabô deungon dosa, neubri hidayah keu kamoe, ya Allah. Kadang-kadang, ya Allah, han roh kamoe seumayang kon kareuna buoe, ya Allah, tapi kadang-kadang hana panggilan Droeneuh lom, ya Allah. Maka bak malam nyoe, ya Allah, kadang-kadang lôn hadir keunoe, ya Allah, tanpa paksaan ureuëng laén, beuneubri hidayah keu lôn tuan, ya Allah, dan keu kamoe bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa kamoe dan juga dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Baik dosa lahé, dosa batén, dosa até, dosa jaroe, ya Allah, nyoe neupeuamphon dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Nyang ka seunantiasa geurawat kamoe, geuhira kamoe, geujaga kamoe dari manyak sampoe inoe hat raya ka kamoe hana kamoe balah lom jasa ureuëng nyan. Kadang-kadang sampoe inoe hat mantong kamoe peusakét até droeneuh nyan. Ya Allah, mak kamoe, ayah kamoe ka krot kulét geuh, ya Allah, awai göt kulét. Tapi jinoe, ya Allah, mak kamoe, ureuëng syik kamoe ka krot kulét geuh, ya Allah, hana kamoe bahagia lom, ya Allah. Ya Allah, neubri keu raseuki keupada kamoe, kamoe neubeurangkatkan ureuëng syik keu Tanah Suci, umroh nak peubuet rukon daripada peurintah Droeneuh, ya Allah. Mungken, ya Allah, bak malam nyang sangat mustajabah doa nyoe, ya Allah, bak malam memperingatan Maulid Nabi, ya Allah, deungon tujuan dan maksud kamoe mendapatkan ridha Droeneuh, ya Allah. Neubri keu, ya Allah, raseuki keu lakoe kamoe, ya Allah, dan juga keu kamoe, ya Allah, untuk kamoe beurangkatkan ureuëng syik keu Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bila mana ureuëng syik kamoe uroe nyoe ka neutinggai donya, teungoh neuazeueb lam kubu, ya Allah, gara-gara kamoe hana peurintah Droeneuh, ya Allah. Gara-gara kamoe hana jak beuet, ya Allah. Gara-gara kamoe sôk luweue keutat, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureuëng syik lôn, ya Allah. Mungken bak malam nyoe, ya Allah, hana pat lôn lakée tulông bak Droeneuh, ya Allah. Mungken malam nyoe kamoe lakée, kadang cit malam nyoe lôn peureunah lôn deungoe beuet, ya Allah. Neupeugah até lôn, ya Allah, até kamoe nyoe mandum, ya Allah, untuk seunantiasa galak keupada keubaikan Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon dosa. Dan bila mana malam nyoe ureuëng syik kamoe teungoh neuazeueb lé Droeneuh, ya Allah, neutulông pinah deungon keubaikan nyang kamoe lakukan bak malam nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa gurée kamoe, ya Allah, nyang seunantiasa geukeureuja he. Kadang-kadang gobnyan hana péng bak saboh malam, kadang-kadang geukeubeuet kamoe, ya Allah, meuteumeung cit, ya Allah, geukalon geuploh jahé nyang na bak kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri keu pintoe rahmat dan karunia Droeneuh, ya Allah. Mudah-mudahan, ya Allah, bak uroe kiamat kamoe, ya Allah, beuneupeusapat sajan barisan Nabi, ya Allah. Beujeuet keu ureuëng nyang seunantiasa mendapatkan rahmat dan kasih sayang Droeneuh, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, ya Allah, wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Nyoe kan taseulaweuet bacut teuk, bah. Dan awai that. Oh, siblah dah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. Cukup sekian umi-umi sekalian dan juga ayah lôn tuan, pat mantong nyang na kata-kata nyang kureueng sopan, kureueng lagak dan kureueng berkenaan bak até watée neudeungoe neupeunyum-peunyum, cukup sakét até, cukup bak malam nyoe, rukun geulong dan sebagainya. Kadang-kadang na teupeh dari aneuk muda dan juga aneuk dara. Nyoe lôn lakée meuáh bari that-that bak ureuëng droen, tujuan maksud kon sama-sama lôn kon maksud bak neukheun keu ureuëng droen, tetapi menyayangi ureuëng droen. Ngerti? Nyoe lôn lakée meuáh bari that-that beuh. Kadang-kadang lôn leupah lôn woe, kadang han trok lé u rumoh. Kadang-kadang meupiôh bak reuôh dan sebagainya. Kadang cit neucabot lé nyawöng lé Allah Taala, kadang cit hana teupeue. Nyoe lôn lakée meuáh bari that-that ureuëng droen. Pat mantong na kesilapan dan kejanggalan dalam perkataan, lôn ucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wahdina ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.